hermosas. Las perfectas leyes de la física son lo más hermoso de este mundo. ¿Magia? No, no, ni. Odio esa palabra. Yo no uso ningún tipo de magia. Es ciencia. En efecto, ya está completa. Por lo menos aquí. Ahora lo único que necesito para que esta teoría se haga realidad es el material. Todo por la ciencia. La intuición trasciende del conocimiento. Ansiaba este momento. ¿Me permites trabajar con tu cuerpo?